Welcome back to my YouTube channel. Pini nili nangli tumhan isi mesen a platform alam nangli tumhan pachini po nangli tum video bang skip ikrino kecheng pen ki judan ta nangli tum nanglang donik thorna nili pini nangli tumhan na pachini jila bang ke network marketing alam si nili nangli tumhan pachini po by definition. A definition में langdam lo bote network marketing is a way of marketing a product to reach out to customers through word of mouth method. Network marketing ke isi marketing hormu hortar hai ilitum customer long anke pale damji ilitum ke than pen ilitum ke pachini pen customer long anke pale damji pansi network marketing polo. Also known as MLM or direct selling. Kaprek adet mate Indian kangpen kaprek foreign country long ke MLM multi level marketing mate direct selling putapu. Sida menon ili tumlong gache thang bangke network marketing se itu India long bangke cethang. Marketing tame Sony do. Kecheng si ili tum langdam na traditional marketing. Traditional marketing long ili tum thekdam long je manufacturer do po distributor do po wholesaler do po retailer do po lapen ke customer do po sida me aswang bong manufacturer pen customer an ke pali damji phan isi ads do ilitum TV long tame thek pon long bom lo celebrities tum ads paklang bo kaprek a hormu hortar a ads tame paklang bolas la sopi si ilitum hormu hortar tame usik bom da traditional marketing long ba komatum si tangka ke komai ma ilitum langdam na traditional marketing long mangke manufacturer distributor tum da tangka komai pa wholesaler retailer tum lapen ke celebrities tum hano tangka ke komai ke ongnai ji ke manufacturer pen celebrities tum same ilitum ason ilitum hormu hortar chunam dam atum customer tum ke dake tangka se kai sita me long don delo ilitum tangka se ke dam thupo traditional marketing long mangke next ilitum langnam chuna next banke network marketing long komatum si tangka ke komai langnam chuna network marketing long ke manufacturer lapen ke distributor or customer distributor ilitum yong si register don lote ilitum si distributor lapen ke customer dak network marketing long tangka long je banke manufacturer tum tangka long po lapen ke non ilitum ason amunit si tangka long ik podake pote nanglitum mathai tha traditional marketing tong kemema man network marketing se kemema but what most people thinks network marketing is network marketing munitum kupiloi matha latum chain business po matha je chain business mane bahini phan pajonang pa ko la bahini muni ta bahini pan pajonang po la sonse dambom po la sonse munitum ke matha tha la pen ke pyramid scheme poje scam puji scandal puji la sonse muni to man tha same network marketing bang ke practice la hai kale la son kale mane the wall of network marketing below the truth about network marketing is most people have only information not education and knowledge about it ke ongdung arat ke ongdung namune tum ke ko pilo network marketing information si long chola education away la pen ka knowledge away network marketing knowledge away la suppose monitum negativity on red lo network marketing ke ilitum han isi opportunity nai pilo ilitum la so platform long ilitum ken kam che yorje pulote ilitum details mate kachin ahok alam bang ilitum chini edat po lasi market long yong si duplicate note pharop ho do pulote real note pharop hotame do po la son thot si network marketing nam ake me do ake heno do lasi nang litum yong si ake me network marketing alam nang litum chini tung pulote nili channel bang subscribe do ik dano lalu pote nang litum next nili video long nang litum thek ponong ik phet po nang litum yong sin nili channel long kimilang bote nili channel bang nang subscribe do ik dano lalu pote nang litum prabjin pe nili video thek ponong ik po next video long bang pinia video bang ke la pon si kang ton lo
kardom kaddo ko we phanta churolo nangli tum ke cheng pen ke judan nanglang dunik thorpa kardom